Kedamtang Matijong niphai krepho arni Bokajan Sports Association pathu aklam along ingdeng kep Hill People Culture Forum khei ingkoi ra throksi an chetongsi mahang kethek arni alir alon pen talon pon. Jaimek along adap porphai kep pen HPCF alama ingthur pon. Laso aphi bike rally Silonijan mate Vomulangso pen Bokajan an kadokave bang pharo hini sose tovar suding vangsi HPCF pachethang pon. Bangso amei along Laichan Engleng, Chairman HPCF pen kechari pon amei along kongchunbang Dhiraj Diphusa pen alohi pachini pon. Hill People Cultural Forum amei kepachun ponji aphan pura tirikam ameiphu Phenpiga H Rengma lapen kongchunbang Kumud Mithi lapen arisangho atum pen klemdam pon do. Mei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun along MLA Dorsing Ronghang, EM Surjo Rongphar, EM Madhuram Lekthe, KAAC Speaker Raju Tisso pen kedanglok Board Chairman atum chetongdun rinti. CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe kejai pon ateng ke Hill People Cultural Forum lake khei dhorom chipupe pin pen ning isivet pen kedo kachetong pon, ning isivet kam klemdam lote Article 244A ta pachun pon unji. Anchot ta kali Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame Hill People Cultural Forum along un an pen cherap chetodunsi pusi lamchak pi pon do. Laso amei along kadokave bang suri kep amuluk chetong pon pusi Chairman Laichan Engleng pen pherangke athengno ningje pon. HPCF amahang kethek ketalon pon along khei ingkoi ra throksi atum chetongdun pen kaprek kaprek chepate hai pedo ponsi alir alon pen talonsi mesen pen pechun pon. আজি 10 foundation day হৈছে। এই 10 foundation day আপোনালোকে দেখা পাইছে। কাৰ্বি আংলঙত বেলেগ বেলেগৰ ঠাইৰ পৰা আহি, বেলেগ বেলেগৰ জনগোষ্ঠীৰ আহি ইয়াত প্ৰায় 10,000কৈ অধিক, চেয়াৰে 10,000 বুলি কৈছে, নিজৰে আকৌ 2,000 মান আছে, 12,000কৈ অধিক জাতি জনগোষ্ঠীয়ে আজি অংশগ্ৰহণ কৰিছে। তেওঁলোকৰ মেইন উদ্দেশ্যটো হ'ল সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ কাৰ্বি আংলং স্থায়ী শান্তি হ'ব লাগে, পাৰ্মানেণ্ট পিচ হ'ব লাগে। পাৰ্মানেণ্ট পিচ হৈ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ বসবাস কৰা ঠাইবিলাকৰ সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাকো পূৰণ হ'ব লাগে। আৰু তেওঁলোকৰ নিজৰ জাতি জনগোষ্ঠীৰ যেতিয়া কলা সংস্কৃতিকেও জীয়াই ৰাখিব লাগে। গতিকে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ কোনো সংঘাত নোহোৱাকৈ যিকোনো সমস্যা আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাকৰ সমাধান কৰিবৰ কাৰণে তেখেতসকলে সেই দলটো গঠন কৰা হৈছে। News report, KTV News.